Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 25 tarík August 2024. Aijjar hóboror surhí. UN or cíf or aros, Rohingya zulum bon goríbor. NUG r PDF or hamla, military motor luksan. China Indonesiar boitók Bormar mamala hól goríbor. ICC toiyari, Israel e dóribor kucíc. Familir talac, Habasnar yadgari. Arakan Rohingya Salvation Army torfóttun Arakan State or bútore tin Rohingyar hátiyar dóijje dé Dai Freedom Fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army torfóttun Arakanor bútore 2017 or modde military ye genocide goijjé dé yíanor uore sóiyi bisar roi faibolla 25 August ore fura duniyair modde yadgarir sáñte manaibólla buli aros goijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla Dóin Korea de, European Union de, America de, fura duniyar bútore, Arakanor bútore Mog bagi Dai e de, Bormar military de, héndilla beca beci Rohingyare genocide gorédde inore zoldi rokibálla de 25 August ore fura duniyar torfóttun manaina Rohingyar bisaror uore tíaibolla aros goijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla Rohingyar Arkan Times Media torfóttu yó dec bidecót asé dé Rohingya beggúnore 25 August ore manaibólla buli aros goijjé. Yían óiye dé Arkan Times report. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 24 tarík, 8 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amíre muhtaramor húkum loi fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya añí onorár muúntu 25 Ogostor mouzu loiyóre házir óiyi. Onorá beggúne sáf goríyore zano, 25 Ogostor mazé zibá añárár uore zulúm edde tocoddut óiye, añára ibáre honó hálotor mazé nofóraiyum. Bólke Ruáingar zonzonottún din ibáre yad raká foribó, ar añáráttu fuañre fuañre e hotágano yad raká foribó. Añáráttu 25 Ogostor zulúmor dhikká zulúm 75 bosóror bútore cóta cótibar óiye dé asé. Etolla añáráttun fottí dine añárár sáñte zulúm óiye bóli hoiyóre añáráttu yad raká foribó. Ar onorá aiyédde háilla zibá 25 Ogos óibo, onorá ibáre borfúr andasor mazé duniyar muúntu ibálla bóli onorá muzahára goró. Ibálla bóli onorá ar de asé nizor hotáre duniyar muúntu buzó zulúmor mosala yíanoré. Ar Mog bagiye ze zulúm ókkol añáráre gorér, añáráttu iínoré har hálotor mazé muúntu raká foribó. Ar Ruáingar zonzonottú Mog bagir zulúmottú neeliyóre Arkanor zominoré hefazot goríbolla beggúnottú sinta ar fikír raká foribó. Etolla bóliyóre añárár amir sáb janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye Mog bagir mokkari, Mog bagir dúkabaziri dekíyore fura Ruáinga koumoré Arkanor mazé aiyóre larái goríbolla bóliyóre húkum jari gorí di félaiye. Ar onorá yiáno hoi faro, zominor mosala ziyán asé yián siríf siyasot ar tebol tokor zoriya hól no, ziyánoré hámica amir sáfe hoót táke ar manúic ókkolóre buzót táke. Zominor mosala ziyán asé yián fún sára honó hálotor mazé hól no. Kiyólla bóli hoilé, onorá beggúne hoi faro, musúlman ókkolór zomin ziín gair koumor kobzar mazé asé, iín aij foijjonto cótor mazé 5% iínor notija neille dé nái, siyasotor zoriya, holomor zoriya. Etolla amir sábe yiáno hoó de ki, bicíttú bicí hoddúr ói faribó, zominor mosala ziyán asé yián 70 fisót fún diya foribó zominor mosala hól óite, ar bicíttú bicí 30 fisót tebol tokor zoriya ói faribó de. politics zoriya ói faribó de. Kún sára honó halotor mazé zominor mosola hól no. Etolla ami sáfe e goto bidiyór mazé am goríyore fura Ruáingga koumore jihador elan gorí di félai de. Yar baade aññí yó onorá tamam Ruáingga koumore aros gorír, onorá nizor nizor fuaindóre Arkanor laráilla bóli onorá toiyar goró, ar de asé onorá de feçó. Ar onorá nizor fuain cóhid óibo de yíanoré zaya óibo bóli nobuijjó. Kiyólla bóli hoilé jonabe Rosule Korim sollallahu alaihi wasallame hadisor mazé cóhidolla bóli óre sóuwan boro boro enam raikké, enam formaiye. Héçe bútore ekkán boro enam óiye de Allah subhanahu wa taala e cóhidore ekram goríyore, íbar cúfaricore kobul gorí, 70 guá jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de maincóre cúfaric gorí jonnotor mazé loi zai faribó. Etolla añár Ruáingga koum ókkol, onorá cóhidor baf bono, cóhidor maa bono, nizor fuaindóre cóhid goráiyore jonnotor rastare asan goró, jonnotor rastare yokini bano. Yar baade aññí akérotte añár muhtaram zedún Ruáinggar ulamaye keram, ar mocáyikhe ezam, ar muftiyane keram ókkol asó, aññí ín loiyóre mukátib. Hadisor mazé jonabe Rosule Korim sollallahu alaihi wasallame formaiye, لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، متفق عليه. Aññí añár Ruáingga ulamaye keram ókkolore aññí de asé hétab gorír, onorá beggúne hoi faro, yián fitnar zomana, yián fitnar dour. Zikká saikká fitna baade kessú nái. Onorá e dour yiánor mazé nizor koumore, nizor mozlum koumore fitnattú basaiyore, onorá de asé imanore basaibálla, imanore hefazot goríbálla bóliyore onorá koumor uore mehénnot goró. Ar ze manúic zomana yiánor mazé Allaré razi goríbálla, jonnot hásil goríbálla, nizor imanore hefazot goríbo, íba duniyar mazé yó kamiyab, akérator mazé yó kamiyab, Allah subhanahu wa taala íballoi razi. Yar baade ze manúic cóitanor duhar mazé foriyore nizor imanore borbad di félaibo, fitnar mazé, fitnare ektiyar goríbo, nefakore ektiyar goríbo, hók jamaat, nefakore ektiyar goríbo, hók jamaat loiyore mukabela goríbo, manúic íbar duniyai yó borbad, manúic íbar akérato borbad. Bicittú bici ki ói faribó bóli hoilé, íba e duniyar de asé muktasar faida hásil gorí faribó, akérattú íba azim niyamot wala jonnotottú mahárum zaiyore, e de asé azab wala jahannam ítar mukaddor bonibo. Etolla mor ulamaye keram ókkol, onorá elomor hók ada goró, elomor zimmadari ada goró, incállah koum fitnattú basi faribó. Ar onoráttu bicí goríyore hadis, onorá de asé, onoráttu hadis yad asé, ki bóli hoilé, jonabe Rosule Korim sollallahu alaihi wasallam zeéñtte merajor mazé giyé, eéñtte de asé ulamaye, zin ulama asé, ulamaye su, inore oinor mazé zolodde deikké. Yar baade hadisor mazé aiccé de ki, sobse foila ulamare jahannamor mazé diya zaibo hoiyé. Etolla onorá kodom ba kodom hadis inor uore gor goró, hadis inor uore onorá nozor rakó. Allah subhanahu wa taala onorá beggúnore sehete afiyot rakíyore, hókor uore sabit rakíyore, elomor hók, koumor hók ada gorí, ada goríbálla onoráre toufik douk. Ar Allah subhanahu wa taala onoráre ARSA jamaat zibá asé, íbar taidor mazé rakók. Aññí eddúr loi nizor hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Bormar bútore kún hárabi soledde zulumore zoldi bon goríbolla aros goijjé de yíanor fúañti yíana larái soledde híbat decóitta ókkolore basai loibolla buli UN or cif or torfóttun kanuni statement or modde elan goijjé. Arkan State or bútore Rohingya de oinno zator uore beca beci zulum edde héndilla nizor góttu zagói foredde hálot loiyóna Rohingyar uore soledde zulumore bon goríbolla de Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijje de Arakan Army de Military Council or dormiyanor mazé larái soledde íbat Rohingyar uore beca beci zulum ókkol ói aiyedde yíanor uore yó ferecani de ar e manúic zaibolla, háibolla, tákibolla honó zaga nái de yíanor uore yó ferecani de zoldi decóittar uore hefazoti entezam loi modot goríbolla de decóittar uore luksan foóñsadde Rohingyar uore zulum ókkol gorédde hínore zoldi bon goríbolla de zulum gorí aiyédde hítarar uore yó kanuni torof action loibolla buli UN or cif or torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar NUG r hókumotor president Duwa Lashi La torfóttun Thailand or modde noiya Prime Minister boni aiccé dé hom bocór maiyafua Mrs Shinawatra r hañsé NUG r torfóttun kúcir mubarekor siçí foóñsai dé yíanor fúañtiyóna. NUG r PDF edde hátiyar dóijje dhaiyedde military council or loráir dormiyanor mazé decót hañsé foijjonto military r moot óiyona. Becá-becí military ókkol zinta dóinena gáñthi ókkolóre NUG r PDF or torfóttun kobza gorí loiyé dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká military council ottu aró dui gonna NUG r PDF takotwar boni aiyé dé yíanor fúañtiyóna. 2025 or niyotor bútore military hótom gorí federal democracy de decóittare saádde héndilla hókumot edde azazi boni aibólla buli lagatar modde kucíc gorí zaibolla buli NUG r hókumot edde ei no mahammai hátiyar dóijje dhai beggín loi mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé NUG r report. China r President Jinping or hókumotor Foreign Minister Wang Yi de Indonesia r President Joko Widodo r hókumotor Foreign Minister Mrs Retno loiyóna boithókot mocora goijjé dé ibát Bormar bútore lamba thaim foijjonto ferecanir mabelaré China de Indonesia loi miliyóna hól gorí zaibolla buli mocora gorá giyé buli yó China r Foreign Ministry r torfóttun elan goijjé. Héndilla Folostin Gazar modde soledde mabelaré yó hól goríbolla de muúmikká cántir torof boni aibólla buli Folostin Gaza de Bormar mabelar uore duní decór torfóttu diyan diyóna lagatar modde kucíc gorí Bormar bútore cánti de decóittar uore modot foóñsaibolla de kún hórabi zulumoré bon gorí decór bútore noiya kanun cánti boni aibólla buli ASEAN dec edde China de Indonesia r torfóttun kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé China report. ICC, International Criminal Court or zimmadar Mr Karim Khan or torfóttun Folostin Gazar uore Israel or hókumotor torfóttun genocide gorí decóittare kún gorí mari félai dé mabelar loiyóna Israel or Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israel or Defense Minister Gallant re muúmikká ICC r torfóttun dóriyóna zaibolla buli Karim Khan or torfóttun kucícot tákibo dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká héndilla Hamas or zimmadar dui lombor Sinwar uore yó ICC r torfóttun dóribolla moddima kúille dé mabela yíanor uore yó báfa sinta gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna. Folostin Gazar Hamas or zimmadar Ismail Haniyare Iran or torfóttun mari félai dé mabela loiyóna Hamas or torfóttun Iran or modotde héndilla ferecani soledde mabelaré hól goríbolla de Hamas or torfóttun ehónor thaimor modde noiya zimmadar hísafe Sinwaroré basá loiyé dé yíanor fúañtiyóna. Muúmikká Israel edde Hamas or bútore loráir hálot hondilla óiyan aijjó saf gorí zanit nofarér buli yó hoiyé. Yían óiye dé ICC r report. Amerikar President Joe Biden or hókumotor State Secretary Mrs Bennett de RFA media journalist anchor loiyóna mocora goijjé dé ibát Rohingyar uore Bormar military r torfóttun 2017 modde genocide goijjé dé yíanot Amerikan or hókumotor torfóttun genocide elan goríyóna muúmikká Rohingyar uore genocide goijjé dé yíanor uore sóiyi bisaroré fade héndilla torika loiyóna muúmikká Amerikan or hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibar asé buli yó State Secretary Mrs Bennett or torfóttun aziya RFA modde elan goijjé. Héndilla aró duniyar fottíkkan adalotor modde moddima kúli military uore sáza dibolla de, Rohingyar uore insaniyotor modot foóñsaibolla de, Rohingyar uore abbaró zulum ókkol gorí aiyé dé yíanor uore yó ferecani de, zulum goijjé dé hítararé muúmikká sáza di zaibolla buli Amerikan or torfóttun takot loiyóna kucícot tákibo dé yíanor fúañtiyóna. Bormar bútore soledde mabelar uore yó muúmikká diyan di zaibar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé US RFA report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjere dhaittor hottún Mongdo cóoror modde baki asé dé, héndilla military ókkolor gáñthi ókkolore hámla goijjé dé ibát becá beci military mara giyé ar zinda military ókkol becá beci dóijje dé yíanor fúañti na hátiyarore félaiyóne surrender óiye dé héndilla yó becá beci asé buli yó Mog bagittaiye aziya elan goijjé. Arkan State or bútore China r project factory 11 wánor bútottún nou wánore Mog bagittaiye furafuri loi faijjé dé yíanor fúañti na muúmikká ínottún Mog bagittaiye faida ókkol hásil gorí decóittar uore modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla Arkan State or bútore oinno zaga ókkolor modde yó Mog bagittái loi lorai soledde ibát becá beci military ókkol nizor woton Arkan State or bútottún hókumotor hamottú dáiyona zargói dé héndilla becá beci asé buli yó military yó ekzone hoiyé dé yían zana giyé. Ehónor thaimor modde Arkan State or bútore soledde lorai ibá muúmikká Mog bagittaiye kamiyabit foóñsai fare dé héndilla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Siddafara Abul Foyaz bafor nam Abul Kasim, tañí nizor janoré basaibólla buli 19 tarikót Bangladecót faradde thaimor modde Zadimuror elakar bútottún samanoré lutfat gorí loi giyé dé hálot loiyóne Abul Foyazor degree college ttu hásil goijjé dé Aung La N dé héndilla góror Indasu Sarang zibár nombor óiye dé 27088 dé héndilla bengor bouk edde ar hín ze honókiye fadde óile Abul Kasimor hañsé foóñsaibólla dé ar héndilla sisínoré wafes dibolla buli uggúa nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01327477431. Ar e sisín Abul Kasimor hañsé foóñsaidde óile Bangla thiañ 8000 or uore foijjonto hádiya di zaibo buli yó Arkan Times or modde ferecanir sáñte fura koumor hañsé aros goijjé. Yían óiye dé samanor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.